Angumbu hanggu latamu na imuriu karitu, hambot eri la dunia na kuda tapuhang parongnya na pulong diri. Na pulong na parongon da, lalu dia na rukuna na panamong na lampaw ya na ira. Lialing na rukuda kapahulong kaun na kamuli, dalam kayo lupa lang dala tayo. Napapatala na nandala pa ng buwan bawan. Pakai alam napaitaya nga kanunga kaamula patikya tao na mailang anya tao na maakan. Ang buhago katang na Diruti, tirang pahaetiya, rupo na alat sosial at karwahan. Hingga pahangol ng angin lahat wala isang anak tirang. Paluay parianas ang nagdarot. Tirang kaya katubada, pada paan jarumay niya rupo na malik na, pada paki pakalian di paraaw na isang anak na tirang. Dia bertenanu dia na madaya. Halakan na lang mana miri. Dapat panjat dalam roh ni manunya dan kau itu dah. Lupa haat dan lupa dari roh. Karena itu dari anu dapat panjat manja. Hiru di batau minoritas ayat. Namuang mapalu dia di roh. Jangan na tahu dia na kahadanya na patirang wangu na agam kaping ang wandapan na iramanadang niya na tintan panakanan niya ng hindi. Ang buwang latam ni Miriam kayo. Di Petro da ajar ya la agama Yahudi na patirang bangat tuanya tira na kaungkol na pambadak pili ng nataw hanggang na kandipin. Nakaungkol na pandipin da angkat dia tau deham tau irak ang larang dia datang Yahudi ang dapang dual-dual menjadi tau ya kan dia ang lapat ili na umat yang kadalakar yang menang, Yuda dah tahu Yahudi dan jadi tahu deham. Ia bertemu imir. Nampalia ngayi Petro laku la umanay Cornelius. Dapat pada akap dan tahu deham, tahu akap. Jadi dapat itan. Imiri, napangitanya. Ikiwana baka napanamo na panaririhi ya pa, panalapaw ya pa, natira napapanduay na ikaw na pintahan. Ang buhang, ya kay miri ala, panapangitayan na hamon, dumawandaba ng tao, janin mo airan, tango din na pa, beda ayan na tao, ya kay miri tanong. Kangkara ya kanahap mereka. Itatuanya irana ang napataw. Kangkara ya kanahap mereka. Itapaluho ya na tao naman yan haman na ang yuta. Amin. Mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA
ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.